mantel jas hujan. Walaupun cuma gerimis tapi baju basah. Kelihatannya hujannya awet deh. Nanti dulu. Gak usah pesan aja, nanti mendeknya di sana apa pokar bayar. Ya, gampang nggak? Gampang. Pintu masuk Glagah. Glagah. Bayar berapa sekarang? Kamarnya di sini tuh. Apa ini? Bunga. Oh, taman bunga. Untuk taman bunga di sini nih. Murah guys, cuma 12.000 Berdua plus motor. Nah, udah motor nanti menunggu Parkir ya. parkir. Itu bagus. Sepi malah ada orang becek. Di sana tadi orang enggak Yang becek. mana? Kita ini ya ke sana dulu. Oh, di itu di sungai dah. Iya. Tak kira di Laguna. Tuh Laguna. Kita jalan-jalan dulu. Motor besar. Ini yang mana lah? Punya apa namanya? Bandara. Nih kapal-kapalnya kelihatan. Tuh pada mancing di Laguna tuh di situ. Nih Laguna. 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 Aduh, lewat sini. Saya jalan dulu, kita menyusuri dengan santai. Wih, udah siap mereka. Sayang pas kita kesini nggak musim ya. Tapi kelihatannya juga rusak Tuh, ininya, udah nggak tanamannya, musim. buah naganya. Iya kan? Tuh, Udah rusak. banyak buah naga teman-teman. Oh, Aduh, sampai plastik. itu untuk tower. Itu bandara ya apa? Iya ya. Iya. Itu bisa
sana bandara. Jauh. Jauh ke sana. Gak jauh ke Laguna. Ke Hah? Wah, terang. Naik, Bud. Jangan hujan lagi di Laguna. Masih song.